Hoi anō rā e te iwi e oreore ana te marae nei i tēnei wā nei i ngā reo rōreka o te whānau Webster, i te oreore hoki te marae o Tūrangawaewae i ngā pū kōrero o tēnā iwi o tēnā iwi i tū ki te hāpai i te kauae o Whītiki o te Kī i te roanga o te rā nei. Tēnei ka tirohia ake ētahi o ngā kōrero i puta i a rātou i te rā nei, i te rā o te kawe mate o te motu, tīmata atu ana ki a Herea Winiata o Tūwharetoa e wāhi ana i ngā kōrero mō te mana o Tongariro Me te arikitanga o te Heuheu. E hoa mā, māmā noa iho tā Tūwharetoa haramai i te rā nei. Māmā noa iho tā Te Heuheu kōrero i te rā nei. Hāngai pū tonu ki tō tātou Ariki nui. Ehara i te mea me titiro rawa koe ki Tongariro e mahara ai kei hea tēnei iwi o Ngāti Tūwharetoa e iri ana. Ehara i te mea me titiro koe ki tō awa, o Waikato, e mahara ai, kei hea tēnei iwi ou o Ngāti Tūwharetoa e iri ana e tū ana. Ko tā mātou kē, me mahara noa ki tō tuara, inā rā kei konā mātou. Kei tō tuara. Whakawhiti atu ana ki Te Waipounamu e kare mā i konei hoki a Ngāi Tahu e kawe ana i ngā mate i waenganui i a rātou hei whakatakato mā rātou ki te aroaro o te Kuini. Anei a Jamal Morgan o Te Ika Pounamu. Kōpū nui, kōpū whakahirahira, ka puta te kōrero, Ua, ko Pōrourangi koa, ko Hemo te wahine koa. Ua, ko Tahu koa, ko Hemo te wahine koa, nāna i tohatoha. Ki Aotearoa ka hipoki, ka hipoki. Kai te tamaiti whakatahea nā Hinekura nā Tinirau tāpikingia ana ki Maungaroa, ki te takiwā ki Motūtapu. Tōia Tainui tapatū ki te moana mā wai e tō, mā Ngai Tahu e tō, mā te motu e tō. E hono ana a Tahu Pōtiki ki a Porourangi mā roto atu i a Te Hamo o te Rangi, ā, ko tā Porourangi pū kōrero i te rā nei, he ārahi i ngā kōrero kia poto, engari kia whai take tonu. Anei a Tā Herewini Parata. Kore tātou i a tātou anō. Kei te kite atu au i te koroua o Te Tai Tokerau, kua ngaro ai, kua tae i rongo ai i ngā kōrero mō te āhuatanga o te kōhua. Hoi anō, tēnā tātou i ō tātou mate, tēnā tātou i a tātou anō. Kāre i kō atu, kāre i kō mai, ā, i mea atu au ki ēnei o ngā uri a Mahinaarangi, kotahi meneti ki au, kotahi meneti ki a kōrua, koutou, kotahi meneti ki te Mātaatua, kotahi meneti ki te Tai Tokerau, ka kami katoa tātou. Ana, i riro mā Te Tai Tokerau ngā kōrero ki te umu pokopoka a Tū e whakakapi ake, nā rātou anō hoki te koha i whakatakoto ko Hone Sadlier tō rātou māngai. Kei roto he poaka, he pīwhi, he toheroa, he Ko ngā āhuatanga katoa o Te Moananui-a-Kiwa kei roto rā.